karbi lochari asong mate KSA tum amethang asai hemlong pini nilitum press conference ki bipon asi press conference alam ninje je afrang nili itum birta pajetak alu tokpon mate isi press note tokpon dasi press note bang nili porik depo Clardak pen pachinilo KSA ASDC KNCA atum 1986 pen pining an kachisong ke komadne nangke toy penne ke claim kali songa hin pen khai longri kacherai komji aphan arpu kedeng pon a joinesi claim bom wang bom sonsi hemprek aparman kachisong adui ahoy kacherai kom mate give and take aron ke kham khedun UCC ke kham khedun CAA ke kham khedun PGR VGR along ke patharle ji aphan hai hui sitame songa hin pen lamrai tengponsi ke klempon komatne abang phusi nangke toy na kapin khat lapen ke nangke cherap dun pu kachip pu ke angkur kawe alamlo pachini tu intung nilitum ke klempon asai mesen pu nang chini dun pen penang an ke the ke ding atum mate officers atum nang cherap dun bomlo sita me nang rab dun thexero pura cheparoka iji akenang sot ave lam paklar tuingtung Dr. Tuliram Rohang CEM Karbi Anglong Autonomous Council nangketoy lapenke nangkerab dun penle nilitum kachesong asai kedeng pon kali kepa jutsi alam CEM Rohang asangho jongsi rataphan pader de pinpen PGR VGR along katharle aputhak paklar dakpen than pachini asonte patumi niphai 6 August 2024 Arni Korte Ingjiratum Areng Afu Sok Sojok Ploji Apotlo Raikom Saiki Tumpan Hukum Pipen Ilitum Akhai Atumapan Ahir Intang Rakpen Areng Afu Nang Pasopi Kepatheng Kepachok Pencenglok Kepatur Kepasak Sodakpen Nilitumahin Pen Hangponlo Prabjin Pen Judicial Inquiry Padora Kechokchi Atumpan Pangsai Vek Nangji Pachet Takabang Kangti Minti Publicity Secretary Lalo Nilitum Pini Press Meet Karbilo Charlie Asomen Press Meet Binangkok Bangke Sonthom Alampen Isi Bangke CEM Tuliram Rohang Alangli Kaprek Amailong Ninje Ponbom Je PGR VGR aputhak kache songlong alangsi hukum kipi mate order kipi pensi la KSA la pen ASDC youth front tum kache song walambang alangli penang public a platform long kaninje ilitum thekdam long nilitum karbi lochali a song mate KSA pen karbi ang long rat upon clardak pen pachini kang tungbang ke nilitum KSA atum ke CEM ilitum phan KSA pan order na ki pen le ilitum ke claim pon kali 1986 pen ilitum hemprek aputhak nang claim bom wang bom lo lapen border aputhak give and take policy aputhak puno UCC aputhak puno ilitum CEM nang ke toy pen le ilitum kache song pon kali ilitum rat aphan si ki claim pia pot lapen karbi ang long arat issue aputhak si ki claim pia pot si pini arni anta ilitum rat tum issue ajoine pensi ilitum ke claim pon lasi komame ilitum phan nangke toy pen le ke claim kali pusi pini karbi ang longa rada phan ilitum karbi lochalia song pen pachini pon kamtung second tangka maha alam alangli rat ahong jai long kaprek rat ahong jai long ta ninje lo je alangli ta tangka maha nang cherabdun pusipu KSA lapen karbi lochalia song pen karbi ang long rada phan pachini kang tunga bangke KSA atum CEM Tuliram Rohang pen tangka maha endam pen pini arni anta program ke claim pon kali kache song
pini ani po an kachesong ang deng ilitum kedeng ponta CM tuliram ronghang a blessing CM tuliram ronghang atangkan ang kira pen ilitum tiklempon kali pini ilitum karbi ang long arat pan kachesong pini ilitum karbi ang long arat issues aputhak ilitum karjap ke rat tum ilitum kachesong Aisyu aputhak alang litum aning ke hang alang litum nang cherabdun aning ke hang ajoini pensi alang li rat a blessing pensi ilitum kelong pen rat a blessing kelong pensi pini ilitum chesong bom klempon bom la si siam tulirang rong hang si alang li ilitum pantangka mahana ki pensi pini KSA tum program klem bom pukelake angkur kavealam lake chupayalam pusi pini rat ahong jailong pini KSA tum pachinilo third abang ke nilitum ki puji kangtung bang ke police atrocities aputhak patumi thelong lo karbi arat lapen penaan songja piatum areng ahu sonang lo alang litum pinpur alo mat memorandum alo karbi anglong autonomous council pan PG pulo birla pen alang litum peacefully without arms without any sophisticated weapons pen si alang litum peacefully pen si procession dolo like a democratic around law peaceful demonstration peaceful procession ke doki lapen Indian constitution long article 19 along the talk tak dolo je that peaceful assembly without arms without sophisticated weapons pukela ke Indian citizens one ke rights ki pitang dolo so la so rights ateng pensi patumi karbi anglong songja pi lapen araratum pjr aputhak tharle nangji pu aputhak pen alang litum kache song deng ponlo lake mepik lo lapen kache song asong pi tum ponta nilitum karbi lo charli asong pen a choro ponlo lapen korwang through the pajero sita patumi asama police tum patumi procession along kedam atuma phan alang litum brutally pen ketheng ke chok apan ke nilitum karbi lo charli asong pen asama police phan ilitum pinrem lo lapen nilitum karbi lo charli asong pen ilitum kadiman pon ke that judicial inquiry binang ji us nilitum appeal lo athe that patumi asonson police brutality ke lake democracy aron karkan pusi nilitum jongdam lo mo lason dongsi dobong lo polote karbi anglong arat tum ke penap protest hai hedet po lapen kachesong aking kam deng pona hedet po jongsi police tum brutality jongsi lason do werlo polote laso puthake nilitum karbi lo charli asong pen ke demand polote dak judicial inquiry do poneng lapen police tumang bong komame jongsi ke chokchi doko polote alang litum pan aron ateng pen alang litum pan phatek kalite jail tami bank ponang ji pusi nilitum demand polo lapen isialam baga nilitum proper inquiry mo tanglo polote nilitum tami Assam DGP fan tami nitum lo bangke loaded po tak judicial latum departmental inquiry bineng lapen dak kechokche a police atumapan police personnel tum kechokche dokok polote Assam police arona tengpen ala litu ban insai nang lapen jail damit deng pon nang pusi nilitum labangke radapan pachini ponlo lapen patumi asonson karbi anglong arat lapen karbi anglong songja pitum che songnang ko kelake CM tuliram rong hang alangli delay tactics alangli claim rong ajoinesi patumi asonson ak khatona do tonang ko alang jongsi VGR long tharle dam det asonte lapen claim det asonte so look so that atemon avideji polo sita nonabang ke committee senglok pen gazette notification ave promen pen nonabang ke tharle dam hai hede council tumlong lahai gazette notification ke aprang penta donangji polo lahai ki sita alang litum careless alang litum chelang litet ajoni se pini la an karbi ang long aratum honangarelo pini ilitum block 1 and block 2 ta karbi ang long along lilul puchipunang kok chipulong lok ajakong doko ke ilitum karbi ang long gazette notification ke dokok ajoni se ilitum chipudam long lok lahai gazette notification jong si ilitum
Karbi Anglong arlo chipipon theglo polote copy posi ilitum PGR VGR gazette notification ta chipipon thek thedalo lake council kachari asong japo song japi tumsi ke chokchi pusi nilitum jongdam lapen CM tuliram rong hangta delay tactics alangli ke claim a join si pini la anarni ta Karbi Anglong rat lapen Karbi Anglong song japi tum sung nangaran lo